enseñar cómo cortar el bajo de unos vaqueros y dejarlos deshilachados. Para empezar vamos a estirar bien los pantalones una vez puestos y vamos a marcar justo por encima del hueso del tobillo. A continuación haremos otra marca que ha de ser por donde la pierna empieza a ensanchar. Una vez nos quitamos los pantalones vamos a utilizar la marca que habíamos hecho más abajo y la vamos a ir alargando por todo el bajo del pantalón. A continuación cogemos unas tijeras y cortamos los laterales, solamente por donde está la costura de ambos lados. Y después con las manos estiramos para romperlo y quitar toda esa parte que sobra. Repetimos con la otra pierna. A continuación volvemos a la segunda marca que habíamos hecho, la que quedaba un poco más arriba, y la volvemos a prolongar por todo lo largo de la pierna. En mi caso, la primera marca había quitado unos 8 centímetros y en la segunda marca estoy calculando unos 5 centímetros. Esta simplemente es una línea de seguridad para que los flecos no se nos vayan de las manos y al final nos queden más cortos de lo que queríamos. Pero la intención no es llegar a la marca. Una vez tenemos las dos piernas con la línea de seguridad, lo que vamos a hacer es enrollar cada una, dejando todo lo que hemos cortado lo más agrupado posible, y cogeremos un rallador de cocina para frotarlo y empezar a deshilachar un poco. El siguiente paso, que es un poco más laborioso, es coger unas pinzas de depilar e ir sacando los hilos poco a poco. También podéis hacer unos cortes en el bajo antes de empezar a deshilachar para que de esta forma os quede un poco más desigual. Seguimos sacando hilitos, tiraremos en diferentes direcciones, una vez de los hilos azules, otra vez de los hilos blancos, hasta que consigamos el efecto deseado. Por último, no os olvidéis de lavar o de borrar la línea que habíamos hecho de seguridad, y con esto estarían listos nuestros nuevos pantalones vaqueros. Si os ha gustado el vídeo no olvidéis suscribiros, le podéis dar a la campanita para no perderos nada y nos vemos muy pronto en el próximo.